Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Asé, onorar muntu uggwá asé report tuillám file area. 20-25 fata óibo. Ibá de asé uggwá report. One banaiyé de, zibá niki IIMM asé, ítara banaiyé de area. Sobut fottor loi ere de asé. Report ibá 14 tarík Julai 2025 or mazé banaiyé. Toi ibáre de asé United Nation e de asé welcome goijjé. Toi 12 taríkor din Geneva mazé hóbor ibár, report ibáre, IIMM or de asé report ibáre tuli ainné de area. Toi report ibá ki hoitó gile, zibá Bormar mazé military añárar koumore genocide goijjé, endilla 2024 or mazé Mog bagi zibá AA asé, ítarar hátor mazé Arkan aái baade, Mondu Busidong aái baade, añárar Rohingya koumore Busidongor elaka ziyán niki Hoiyasiri asé, yíanor mazé bura manúic, gura fuain, hoicca fuain, bura maa ókkol, hoicca zerfuain ókkol, iínore de asé 600 manúicore Rohingyare kotole am genocide goijjé de, yíanore yó de asé report sáf goríyore tuli ainné. Endilla oinno oinno zagar mazé yó Mog bagiye zulum goijjé de, iínore tuli ainné. Endilla military hókumote yó de asé añárare hon hon bosór, hon hon thaimor mazé añárar koumore genocide goijjé de, añárar koumore zulum goijjé de, rape goijjé de, maijjé de, dóijje de, gunári loiyé de, ottisari ókkol gorédde, endilla oinno oinno mikká fuáñsai dedde, beggín ek kuttúloti de asé completely report tuliyóre ainné IIMM area. Toi hás gorí ziín añárar activist báiyain ókkol asó, Rohingyalla ham goródde, ze honó zagar mazé, onorar becá beci cúkuriya. Aziya onorar mehénnotor duara ziín añárar mozolum maa boinaindóre Mog bagiye de asé, zaga bozagar mazé tak tak, sang sang bañdí bañdí de asé, mari mariyóre de asé, kotole am goijjé, genocide goijjé, iínore onora de asé duniyair muntu sobut fottor loi diyóre de asé, aziya international mediat, UN or mazé, Geneva mazé, hár zagar mazé foóñiccé goi. Kiyólla añárar mozolum maa boinain iínor de asé hún Arkanor mazé foijjé, endilla mujahéd ókkolor hún Arkanor mazé foijjé, iín honódin ek zora borodda behar nozaibóu. Toi dua goríba añárar koumolla de asé, ziín niki policy, politic ókkol gorér, siyasot gorér, mehénnot gorér, sóiyi de asé, news hílla Allar waste, ítaralla hás gorí dua goríba. Toi ar dusára nomboror mazé Arkanor hálot beci hóraf. Hás gorí Busidongor uor mikká óite hár farar mazé, hár zagar mazé Mog bagiye beci zulum ottisari gorér, endilla Mondur uttore yó beci zulum ókkol gorér. Toi hás gorí Busidongor uor mikká aksoriyot de asé Rohingya ziín asé, iínore kemp bori felaiyé, kemp gola felaiyé. Toi bad baki ítara ziín goru sombotti ókkol asé, iínore de asé Mog bagiye loi zargói. Thaime thaime de asé ítara de asé mari mariyóre hár Mog bagi aksoriyot. Ehónor thaimor mazé Busidongor uor mikká becá beci safe hísafe de asé ikká táikke, ikká hár zagar mazé asé, Rohingya koumore beci zulum ottisar gorér, beci tonkis gorér. Ar Arkanor zobinor mazé ehón hár zagar mazé añárar zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, ibáye hár zagar mazé daily mukabala ókkol, cóñço dhoóñr endilla mukabala ókkol gorát asé zalem Mog bagir loi. Endilla Bangladecór zobinor mazé ziín niki Ruáingga koumor dhuwá bóli hoói, Ruáingga koumor aám guruf bóli hoói bañdí bañdí táikko, onorá e thaim ibár mazé yó zodi e kule táaijor goi de ói gilé, Arkanor mazé hoóñtte zaiba de? Onorár báiyain zibá niki ARSA asé, itará hár thaimor mazé Mog bagir loi mukabela gorát asé. Eén thaim din soledde ehón giyói de din iínor mazé dheilí mukabela gorér. Mog bagiré hóran hóran gorí felér. Aij foijjonto onorá entezar kiyór goródde, ziín oinno bagi, oinno aám guruf ókkol, Ruáinggar fathi ókkol asó, onorá ki goródde? Bicí afsusor hotá noó né, mor báiyain? Toi arekkán hotá, hás gorí añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain, onorálla hár thaimor mazé dua gorí. Yián kiyal rakíba, añáráre yar age Bucó Aung San zibá niki guzori giyé goi, íte yó de asé añárálloi dúkabazi goijjé. Yá baade Ne Win accíl, íte yó dúkabazi goijjé. Endilla aró guzori giyé goi, itaráye goijjé. Endilla Aung San Gani, Aung San Gazzer fua, Aung San Suu Kyi, ibáye yó añárálloi dúkabazi goijjé. Añárar hár fathir loiyóre ítara bicí lamba thaim dóra kéla kéla aiccé, yián mone rakíba. Añárar ARSAr báiyain, ARSAr zimmadar ókkol, onorá yián kiyal rakíba. Sóol hoóde íba, añárar Ruáingga zubanot ekkán mesal asé de, sóol hoóde íba bóle muti bóiccóti dóra foré, yián kiyal rakíba. Yá yó mouka edde sular mazé onorá mouka íbaré eri nodibá, endilla mozbut gorí dóriba de ki, muúntu zaiyóre, zendilla niki yar age añárar loiyóre naddíl, añáráre Ruáinggar hók nam loiyé, kessú de asé president ókkolé nam loiyé, ar kessú ókkolé, ar kessú president ókkolé hoiyé de ki Ruáingga hoóde íba e decítta koum, endilla ar kessú president hoiyé de ki Meiyu Kraingor mazé táke de beggún Ruáingga de, e decítta Ruáingga thairánsa, en hoói hoói giyé de. Hakikotor mazé mozbutir sáte buzí nofaré dé, zendilla Bormár mazé oinno oinno 135 dóilla koum asé dé, thairánsa koum asé dé, ítarar dóilla mozbuti goríyoré añára gorí nozané. Añárar zimmadar ókkol yar age fathi ókkol guzori giyói dé, ítara yían completely nógoré dé tálla bóli, oinno thairánsa koumor dóilla hámica hámicálla thairánsa boniyoré añára Ruáingga hoóde íba táki nofarí. Añáráre adá kunor mazé Ne Win ge aáiloti añárar uore de asé hátat faní matár uore gorí félaiyé. Kiyólla, ziyán añárar Ruáingga thairánsa de yíanoré Bormár oinno koumor dóilla mozbutir sáte gorí nofarí dé tálla bóli. Yá yó mouka íba gúrer, mor ARSAr báiyain ókkol, onorá baade yían de asé oinno honíkka faribó de yían rasta nái. Ziyán gorí faribá, Ruáingga koumolla jan di faillé yó onorá faribá dé. Ruáingga koumor hókolla mukabela gorí faillé yó onorá faribá dé. Ruáingga koumor zeto dóilla jiníc asé, íinolla súal zuwab matabula goillé yó onorá faribá dé. Solibó de yó hotá onorár gín, ar honíkkar gín nosolibó. Mouka aiyér de íbar mazé yá. Tétalla onorá duniyaiye nozaníle yó, onorá zano fán, onorár loi zetará néki goittó sar, ítara zane fán, ítara ziyán néki hoiyé yían de asé onorá mozbutir sáte háñzi nofaré dé. Ruáingga koum hoóde íba abadul abad Arkanot de asé thairánsa koum de yían, Bormár thairánsa koum de yían mozbutir sáte onorá ki goríba? Complete gorí baade onorá mumikká ham goríba dé. Zetará tuáñrár loi goittó sar ítarar loi. Yían onorá foórai nofélaibá. Toi hás gorí onorálla becá becí dua gorí, Allaye onoráre hár mukabelar mazé onoráre zitaibó, Allaye onoráre gabi mozot loiyóre de asé hefazot goríbou. Incá Allah, ankorib thaimor mazé Allar uore yekin, Allar uore acá dekí, Ruáingga koumor dec Arkan, Ruáingga koumor hók loiyóre de asé Arkanor mazé, Arkan Rohingya Salvation Armyr matahate zai faijjum de yían Allar uore 100 mazé 100 yekin asé. Tuáñralla tálla hár thaimor mazé dua gorí. Te ar bad baki onora ziín niki fathi ókkol oinno oinno decór mazé zuror, gúror, Ruáingar ahám guruf buli hoiyóre, onora kiyólla gúrodde, fathi kiyólla baindó de yían tuáñrare tuáñrattú fusár loiyóre soóna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.